everyone, my name is Putri Novianti Pratami, you can call me Novi. I am a student of English Literature Study Program at Flourish University. So in this video, I will read poetry in two languages. Of course, it's in English language and Indonesian language. So enjoy watching. Still I Rise by Maya Angelou. You may write me down in history with your bitter, twisted lies. You may trod me in the further, but still like dust I'll rise. Does my sassiness upset you? Why are you busied with gloom? 'Cause I walk like I've got idle walls pumping in my living room. Just like moons and like suns, with the certainty of tides, just like hopes peering high, still I'll rise. Did you want to see me broken, bowed head and lowered eyes? Soldiers falling down like teardrops, weakened by my soulful cries. Does my heartiness offend you? Don't you take it out of full heart, 'cause I laugh like I've got gold mines digging in my own backyard. You may soothe me with your words, you may cut me with your eyes, you may kill me with your helpfulness, but still like air I'll rise. Does my sexiness upset you? Does it come as a surprise that I dance like I've got diamonds at the meeting of my tides? Out of the heart of history's saying, I'll rise. Up from a past that's rooted in pain, I rise. I am a bleak ocean, leaping and wide, welling and swilling I bear in the tide, leaving behind nights of terror and fear. I rise. Into a daybreak that's wondrously clear, I rise, bringing the gift that my ancestor gave. I am a dream and the hope of the slave. I rise, I rise, I rise. Blues untuk Boni, karya W.S. Rendra. Kota Bostron lusuh dan layu karena angin santer, udara jelek dan malam larut yang celaka. Di dalam kafe itu, seorang penyanyi negro tua bergitar dan bernyanyi. Hampir-hampir tanpa penonton. Cuma 7 pasang laki dan wanita berdusta dan bercintaan di dalam gelap, mengepulkan asap rokok kelabu seperti tungku-tungku yang menjengkelkan. Ia bernyanyi, suaranya dalam. Lagu dan kata ia kawinkan, lagu beranak 100 makna. Georgia, Georgia yang jauh. Di sana gubuk-gubuk kaum negro, atap-atap yang bocor, cacing tanah dan pelagra. Georgia yang jauh disebut dalam nyanyiannya. Orang-orang berhenti bicara. Dalam kafe tak ada suara, kecuali angin menggetarkan kaca jendela. Georgia. Dengan mata terpejam, si negro menegur sepi, dan sepi menjawab dengan sebuah tendangan jitu tepat di perutnya. Maka dalam belingsatan, ia bertingkah bagai gorila. Gorila tua yang bongkok meraung-raung. Sembari jari-jari galak di gitarnya mencakar dan mencakar menggaruki rasa gatal di sukmanya. Georgia. Tak ada lagi tamu baru. Udara di luar jekut. Anginnya tambah santer. Dan di hotel menunggu ranjang yang dingin. Serentak dilihat muka majikan kafe jadi kecut. Lantaran malam yang bangkrut, negro itu menengadah. Lehernya tegang, matanya kering dan merah, menatap ke surga, dan surga melempar sebuah jala yang menyegrap tubuhnya. Bagai ikan hitam, ia menggelepar dalam jala, jumpalitan dan sia-sia, marah, terhina dan sia-sia. Angin bertalu-talu di alun-alun Boston, bersuit-suit di menara gereja-gereja, sehingga malam koyak-moyak, si negro menghentakkan kakinya, menyanyikan kutuk dan serapa. Giginya putih berkilatan, meringis dalam dendam. Bagai batu lumutan, wajahnya kotor, basah dan tua. Maka waktu bagikan air bah melanda sukmanya yang lelah. Sedang di tengah-tengah itu semua, ia rasakan sentakan yang hebat pada kakinya. Kaget, hampir-hampir tak percaya. Ia merasa encok yang pertama menyerang tubuhnya. Menuruti adat pertunjukan dengan kalem, ia menahan kaget. Pelan-pelan duduk di kursi seperti guci retak di toko tukang loak.
Baru setelah menarik napas panjang, ia kembali bernyanyi. Georgia, Georgia yang jauh disebut dalam nyanyiannya. Istrinya masih di sana, setia tapi merana. Anak-anak negro bermain di selokan tak kerasan sekolah. Yang tua-tua jadi pemabuk dan pembual, banyak hutangnya. Dan di hari Minggu, mereka pergi ke gereja yang khusus untuk negro. Di sana bernyanyi terpesona pada harapan akhirat, karena di dunia mereka tak berdaya. Georgia, lumpur yang lekat di sepatu, gubuk-gubuk yang kurang jendela, duka dan dunia sama-sama telah tua. Surga dan neraka keduanya usang pula. Dan Georgia, ya Tuhan, setelah begitu jauh melarikan diri, masih juga Georgia menguntitnya.